России «Дагестан». Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай Махачкъалада 105, 6, Дербентда 104, 9, Хасавюртда 101, 1 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ Наира Гьамидова гала. Уьлкведин хатасузвал, инсан лап гьа сифтедилай гьикӀ тербияламиш хьанватӀа, гьадалай аслу жезва, кхьизва вичин телеграм-каналда Дагъустандин кьил Сергей Меликова. Чи кьетӀенвал ам я хьи, чун гзаф миллетрин уьлкве я. Ина я миллетдилай, я диндилай аслу тушиз, гьар са аялдиз социальный уьмуьрдиз гьахьдай ракӀарар ачух я. Амма и ракӀарар неинки ачухди, гьакӀни ам ачухзавай ва аниз гьахьзавай ксарин патай марифатдин, ахлакьдин, социальный жавабдарвилин нормайралди таъмин хьун герек я, къейдзава региондин кьили. Аялар тербияламишуникай лугьудайла, Сергей Меликова урус писатель Денис Фонвизинан «Жегьил жаван мум хьиз я» лугьудай гафар рикӀел хкана. Жегьил инсандиз куьмек гун анжах материальный патахъай куьмек гун лагьай чӀал туш. Эгер чун элкъвена мад сеферда и йикъара хьайи терроризмдин гьерекатдиз килигайтӀа, банд-группадин дестек никай ибарат тиртӀа аквазва. Гьар са патахъай таъмин тир, агьваллу хизанрай тир, гележег авай жегьил инсанар тир. Инал суал къвезва: абур къенин йикъан истемишунралди тербияламишун тирни, гьа жергедай яз диндин рекьяйни? Обществодин вилик марифат, ахлакь, жавабдарвал вуч ятӀа чидай, фагьум-фикирдай, зегьмет чӀугвадай ва гъавурда авай халис инсан тербияламишун гзаф важиблу я, къейдна республикадин руководителди. Дагъустан Республикада Росгвардиядин управлениядин начальник генерал-майор Александр Орехова Дербент ва Махачкъала шегьерра кьиле фейи терактдик хирер хьанвай Ягуар ОМОН-дин транспортдин ва региондин ведомстводин управлениядин вневедомственный охранадин сотрудникрал кьил чӀугуна. Росгвардейцийри Дагъустан Республикада Россиядин МВД-дин санчастуна чапсагъар хъийизва. Александр Орехова абурувай гьал-агьвал хабар кьуна ва къалурай уьтквемвиляй чухсагъул лагьана. Территориальный органдин руководителди духтурривай, гьакӀни санчастунин начальник Мегьамед Мегьамедовавай росгвардейцийрин сагъламвилин гьакъиндай хабарар кьуна. Алай вахтунда чи гадайрин уьмуьрдиз ва сагъламвилиз са къурхуни авач, лазим тир вири серенжемар чна кьабулзава, лагьана Мегьамед Мегьамедова. Генерал-майор Александр Орехова гьакӀни вичин буржи тамамардайла телеф хьайи полициядин прапорщик Рамазан Ациеван мукьва-кьилийрални кьил чӀугуна. Ведомстводин командованиедин ва территориальный органдин вири личный составдин патай башсагълувал гана. Управлениедин руководителди Ациеван диде-бубадиз ватандиз вафалу кьегьал хва тербияламишуна чухсагъул лагьана ва рикӀериз сабур гана. Александр Орехова гьакӀни рагьметлудан мукьва-кьилияр гьукуматдин патай вири жуьредин куьмекар гудайдахъни инанмишарна. Табасаран райондин кьил Мегьамед Къурбанован тӀварцӀел 77860 лагьай войсковой частунин командованиедилай ТӀинит хуьряй тир Рустам Матиеван хъсан къуллугъ къейдзавай чухсагъулдин чар хтана. Рустам Матиева алатай йисан ноябрдиз гуьгьуьллувилелди СВО-диз фидай контракт кутӀунна. Ада Донецкий областдин Бахмут шегьерда къуллугъзава. СВО-дин женгера иштиракай са куьруь вахтунда ада вич хиве авай женгинин везифаяр намуслувилелди кьилиз акъудзавайди яз къалурна. Чарче малумарзавайвал, младший сержант Рустам Матиева ругуд лагьай мотострелковый дивизияда къуллугъзава. Лап гьа сифте йикъарилай ада вич викӀегь, кар алакьдай, вафалувилелди ватандин итижар хуьзвай аскер яз къалурна. Адаз командованиедин ва женгинин юлдашрин арада еке гьуьрмет ава, адалай чешне къачузва. Чна квез ихьтин ватандашдай чухсагъул лугьузва. Чна квез кьилел ислягь цав, мягькем сагъламвал алхишзава. Къуй и чими келимаяр чи патай квез авай чӀехи гьуьрметдин шагьидар хьурай, лугьузва чухсагъулдин чарче. Запорожский областда 30 аял ва абурухъ галай пуд чӀехи кас Табасаран райондиз мугьман хьана. Малум тирвал, 2024 лагьай йисуз Дагъустандин технический университет Россиядин Федерациядин образованиядин ва илимдин министерстводи Вири Россиядин «Движение первых» аялринни жегьилрин гьерекатдихъ галаз санал кьилиз акъудзавай «Университетские смены» федеральный проектдин «Амадаг я». Тербиядин ва социальный кӀвалахдин рекьяй ДГТУ-дин проректор Румина Ашуралиевади лагьайвал, смена 10 юкъуз давам жеда. Мугьманар патал лап итижлу культурно-просветительский программа туькӀуьрнава. Аник фикир желбдай лекцияр, мастер-классар, экскурсияр кутунва. Запорожьедин школьникар Хунидин чарчардал фена, ахпа абур тарихдинни край чирдайбурун музейдиз тухвана. Ина абуруз табасаран халкьдин тарихдикай, культурадикай, райондин гуьзел чкайрикай суьгьбетар авуна, гам хурунин рекьяй мастер-классар гана. Юкьван асиррин ирид стхадинни вавахан къеле Запорожьедин мугьманар патал иллаки итижлуди хьана. Табасаран райондин кьилин заместитель Заур Мусаев мугьманрихъ галаз гуьруьшмиш хьана, абурухъ галаз ихтилатар авуна ва къведай йисузни райондиз мугьман хьун теклифна. Ивидин гьерекатдин къурулушдин уьзуьрар авай агьалийрин уьмуьр сагъламвал хьун, им здравоохранениедин хилен гьялна кӀандай важиблу месэла я. Идакай Россиядин здравоохранениедин министр Михаил Мурашкодин гафарал асаслу яз «Интерфакс» изданди хабар гузва. Чиновникдин гафаралди, дамаррин центрайрин материально-технический базаяр цӀийи хъувунин нетижада 25 агъзур гзаф алай девирдин медицинадин тадаракар кардик кутунва. Абурун арадай яз 564 уьлчме агъур техникаярни. Малум тирвал, Дагъустандин халкьдин шаир, 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейманан юбилейдиз бахшнавай серенжемар тухун давам жезва. Шаирдин тӀварунихъ галай лезгийрин музыкадинни драмадин театрди и карда активнувилелди иштиракзава. И мукьвара Дербентда, гьакӀни Махачкъалада театрдин коллективди СтӀал Сулейман ва адан хва Мусаиба кхьенвай «СтӀал Сая» тамаша къалурна. Тамаша сегьнедал рикӀ алайбуру лап хушдиз кьабулна. Чи корреспондент Сергей Абумуслимов тамашадилай гуьгъуьниз Дагъустандин халкьдин артист Агъахан Агъахановахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Гъилевай йис СтӀал Сулейманан йис я, гьам гьадан ватанда, гьам Махачкъалада парчаламишна лап хъсандаказ. Ахпа и театрди вичин пайни кутазвани гьаник, гьадаз талукь вуч мярекатар, вуч тамашаяр эцигнава, чавай квез килиг жеда. Лезги театрдин пай гзаф ква. Сулейманан 150 йис юбилей хьанвай мярекатдик чна Махачкъалада къалурдайла, чи артисткайри, артистри атана хъсан стихотворенияр кӀелна, посвящённый Сулейман бубадиз. Ахпа хьизди еке мярекатар хьана. Кьасумхуьрел хъфена театр къалурдайла, чна Сулейман бубади кхьенвай «Регъуьх бан» сегьнеламишна, чи артист къугъвана са хъсандиз. Кьведалди алай девирда авай театр хъсан гьалда ава, руководство вилик кваз, директор кьиле аваз, чаз цӀийи главный режиссёр хьанва, ам атайдалай кьулухъ вилик физва, ада хъсан сказкаяр эцигна, садикра къалурзава, исятда ада хъсан тамаша гъиле кьунва. «Саяд Стальский». Гьам кхьенвайди я Сулейманан гада Мусаиба, эцигнава чи главный режиссёр, сифте къалурнава Дербентда. Гзаф хъсандиз кьабулна, как раз 17 лагьай числадиз чаз премьера авай, сад лагьай тамаша къалурна. Им кьвед лагьай сеферда чна Махачкъалада къалурзава. Дербентда къалурнавай тамашада гзаф таъсир авуна халкьдиз. Гзаф халкьдин арада авайбуру шегьерда гьалтайла лугьузва, хъсан тамаша я, хъсан эцигнава. Коллективдиз вирида чухсагъул лугьузва, ихьтин хъсанвилери къалкъвена чи театр. Ихьтин суални къвезва: а СтӀал Саяд и вакъиаяр хьанвайди 150 йисан вилик. Гьа вахтунин рахунар, рахун жуьре, ахпа а вахтунин парпек, партал, гьабур исятда жагъизвани куьне, гьа пек-парталдиз килигайвал, гьа рахунин гьа къайда кьазвани гьа алай вахтунда? Эхь, гьа вахтунин чаз главный художник авайди я, ада гьадан история жагъурна, главный режиссёрдихъ галаз, и мадни чаз зав труппа ава, Азиз Мирзабеков лугьуз, гьадан куьмекдалди, гьадакай хъсандиз туькӀуьр хъувуна, парталар вири, гьа и алай девирдихъ галаз, гьа девирдихъ галаз кьадайвал, подбор авуна, хкудна, парталар гьа девирдинбур я вири. ГьакӀ хьайила, заз лугьуз кӀанзава, театрдин гьал, агьвал, вилик финин костюмар цӀуна, алукӀун хтӀунрай кьулухъ чӀугвадай са шейни авач. Директорди вири лагьай-лагьай шей, костюмар, гьа девирдин цваз тазва, гьа девирдин шаламар, гьа девирдин бармакар, вири готовить авурла, ахпа арадал къвезвайди тамаша. ГьакӀ хьайила, на гайи суалдиз ихьтин жаваб гуз кӀанзава заз. Гьа девирдик, гьа Саяд кхьенвай, гьа вахтарин агьвалдихъ галаз кьуна чна и тамаша эцигнава. Эхиримжи хабарар давамарзава чна. Дербент райондин майишатра гатун кӀвалахар ргазва, багъларани салара бул бегьерар кӀватӀзава. Агълабрин хуьре кардик квай Мирза Мегьамед Магьсубован лежбервилинни фермервилин Шамил тӀвар алай майишатда пӀинияр атӀунив эгечӀнава. Ина пӀинидин багъдилай гъейри гьакӀ шефтелрин, ципицӀрин, ичерин ва маса емишрин тарар, гьар жуьре емишрин къелемлухарни ава. Майишатда Дагъустандин Романовка, ахпа Наполеон, Бычье сердце, гьакӀни Дрогана лугьудай хъипи пӀинийрин сортар дигмиш жезва. Романовка кӀеви пӀини хьуниз килигна яргъал мензилриз тухуз жезва. Сортар дигмишни са вахтунда жезвач, абурун арада 10-15 югъ ава. ИкӀ хьайила абурухъ гелкъвез, абурун иесивал вахтунда ийиз регьят жезва лугьузва Мирза Мегьамед Магьсубова. ПӀинийрин бегьерлувални пис туш. Гьар йисуз саки 12-15 тонндив агакьна пӀинияр кӀватӀзава. Алай йисузни майишатди гьакьван бегьер гуьзлемишзава, гьелелиг 7 тонн кӀватӀна маса ганва. Гьайиф хьи, райондин кьиблепата гьасилнавай продукция маса гудай базар авач. Республикадин кеферпатаз килигайтӀа, ана кьуд базар ава: кеферпатан Дербент, Падар, Далманаста ва Махачкъаладин патавгвайди. Са йисуз чӀугур зегьметдин нетижада гьасилдайди маса гуз тахьайтӀа, зегьмет гьакӀ гьавая физва. Гьаниз килигна, маса гудай чка тахьун себеб яз чи жемятдихъ салар аватӀани, гзафбуру абурукай менфят къачузвач. Са тӀимил вахтундилай пӀинийрин вахт куьтягь жеда, абурулай гуьгъуьниз учирда 1000 гектарда шефталар акъвазнава. Чилел кӀвалахар куьтягь жедайди туш, ахпа ичер, абурулай гуьгъуьниз ципицӀар, зегьмет чӀугуна чили гузвай бегьер, са тӀварни пуч тавуна кӀватӀна маса гана кӀанда лугьузва Мирза Мегьамед Магьсубова. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Гьамидовади танишарна.